17-гӀа урок. 17-гӀа урок في أهل الزكاة, и закат хьанна дохуш ду. Къуръан чохь АллахӀо бархӀ категори адам хьахийна, оцу бархӀ категори адаманна закат догӀу аьлла. إنما الصدقات للفقراء والمساكين. АллахӀо и бархӀ категори хьахош бу Къуръан чохь. Баккъалла и закат дохуш берш бу фукъара, масакин, миска нах, къен нах бу боху. И ши категори ю шуна. КхоалгӀаниг, والعاملين عليها, и закат хьагулдеш, лардеш, дӀадоькъуш, цу тӀехь болх беш болчу нахана ду боху. ЙоьалгӀа категори, والمؤلفة قلوبهم, гӀийла ийманаш долуш болу нах оцу дин тӀехь чӀагӀбаллалц царна луш хилла. Царна тӀаьхьахӀиттина кхин нах бу, уьш хьахор бу вай. وفي الرقاب, лайш мукъабахарехь луш а хилла. Лайш, бусулба лайш мукъабахарехь. Иза муха лайш бу, муха мукъабахар хьахор ду вай. والغارمين, декхаре бахана болуш болу нах. Нехан хьашт кхочушдеш декхар бахана хуьлийла уьш, я шайн проблемаш хилла декхар бахана хуьлийла уьш, церан хьал хьахор ду вай. وفي سبيل الله, Делан некъа тӀехь гӀазот деш болчу нахана кхочуш ду иза, иза ворхӀалгӀа категори яра, бархӀалгӀаниг وابن السبيل, новкъа ваьлла воьдуш, ахчанах хада-хада висина волуш волу стагана а дохуш ду иза закат боху. И бархӀ категори сийлахь волуш волчу АллахӀо Къуръан чохь шайна закат дохуш нах бу уьш аьлла хьахийна. فريضة من الله, АллахӀо фарз дина а ду иза боху, والله عليم حكيم, АллахӀ хууш а, хьукме ву. Цул тӀаьхьа, في هذه الآية الكريمة, хӀокху сийлахь долуш долчу аятехь, بين الله تعالى, сийлахь волуш волчу АллахӀо билгалдаьккхина, مصارف الزكاة, и закат хьанна дохуш ду, وأهلها المستحقين لها, и шайн дохуш, и шайн хьакъ долуш дохуш болуш болу оцу закат ахӀла хьахийна цо. بمقتضى علمه, шена хаарций, АллахӀо шена хаарций билгалдаьккхина ду иза. وحكمته, шен мудростий билгалдаьккхина ду цо иза. وعدله, шен нийсонций, ورحمته, шен къинхетамций. وحصرها في هؤلاء الأصناف الثمانية. Оцу бархӀ категоригахь билгалдаьккхина цо иза. وبين أن صرفها فيهم فريضة. Оцу бархӀ категорин закат хьаждар ваджиб хилар, фарз хилар билгалдаьккхина цо. لازمة، وأن هذه القسمة صادرة عن علم الله وحكمته. Оцу бархӀ категорин и декъар АллахӀан шен Ӏилманций, шен мудростций ду боху. Просто так а дац иза боху. فلا يجوز تعديها, уьш битина кхечарна дала а мегар дац шуна закат. وصرف الزكاة في غيرها. لأن الله تعالى أعلم بمصالح خلقه, АллахӀан гӀолехь ма хаьа шен халкъанна гӀолехь муьлхарг ду, царна дика муьлхарг ду, хӀун дича дика ду. وأحكم في وضع الشيء في موضعه. ХӀума шен меттехь, хӀума шен метте дилларехь АллахӀал мудрый ван вац цхьа а. ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. Мила ву АллахӀал дика хууш хӀума шен метте дилларехь хууш болчу нахана, тешаш болчу нахана. فالصنف الأول والثاني. Оцу закат дохуш йолу категоришах хьалхара ши категори الفقراء والمساكين. Миски, къен нах бу элира вай. وهم, уьш бу, الذين لا يجدون كفايتهم, шайн кхачаме долуш, шайн кхачам ца хуьлуш берш бу уьш, то есть ца тоьуш берш бу уьш баха дуьнен чохь рицкъ. وكفاية عائلتهم, шайн семьяш кхаба аьтто ца болу церан, لا من نقود حاضرة, я наличный ахча дац цара хене бовла, ولا من رواتب ثابتة, я стабильный я доход яц церан зарплаташций. ولا من صناعة قائمة, я цхьа продукция яц церан еш, масалан, цхьа изделие еш, кхидерг деш, ولا من غلة كافية ولا من نفقات على غيرهم واجبة، فهم في حاجة إلى مساواة ومعونة. И нах стабильный жизнь церан йоцу дела. Царна церан кара кхочуш долуш долу ахча шайна, шайн доьзалшна батте бовла, баттахь шайн хене бовла ца тоьу царна, я хийлаза дийнахьа юушалла яа Ӏуьйранна йиъча делкъана ца хуьлу церан, Ӏуьйранна делкъана йиъча суьйранна яа ца хуьлу церан. То есть иштта гӀийла хьал долуш нах бу уьш. قال العلماء, Ӏелам нах боху: فيعطون من الزكاة ما يكفيهم وعائلتهم لمدة السنة كاملة. Закат и санна болуш болчу нахана на целый год закат лур ду боху. Шарахь царна тоьур долуш. حتى يأتي حول الزكاة مرة ثانية. Юха шара закат дала хан тӀе кхаччалц царна тоьур долчу барамехьа, оцу стагана, цуьнан доьзална хене бала обеспечить бийр бу уьш боху цу закат тӀера. ويعطى الفقير لزواج, масалан, зуда яле аьтту боцуш гӀийла волуш стаг ву-кх боху, и зуда яле ахча лур ду цунна. يحتاج إليه ما يكفي لزواجه, зуда яле цунна тоьар долчул ахча лур ду цунна боху. وطالب العلم الفقير, къе а волуш, Ӏилма Ӏамадан араваьлла стаг ву-кх боху, لشراء كتب يحتاجها, оцу Ӏилма Ӏамадарехь цунна жайнаш ю-кх оьшуш, и жайнаш эца ахча лур ду цу закат тӀера цунна боху. ويعطى من له راتب لا يكفيه وعائلته من الزكاة ما يكمل كفايتهم لأنه ذو حاجة. Масалан, болх беш ву миска стаг. Болх беш ву, делахь цунна луш долуш долу зарплата шена, шен доьзална и бутт буззалц ца тоьу цунна луш долу зарплата. И зарплата обычно баттана ма дуй цунна. Рассчитать до-кх цо иза баттахь шен тоьар долуш. И мел озийчий, тоьуш дац цунна батте вала. И санна волуш волчунна цунна тӀеоьшуш дерг дуй, тӀелур ду боху хене вала, закат тӀера. وأما من كان له كفاية فلا يجوز إعطاؤه من الزكاة. Нагахь санна хене валалуш валахь ша доккхуш долуш долчу ахчанций, цунна закат тӀера дала мегар дац боху. وإن سألها, веана и доьхуш валахь, закат лахьара шена боху цо, амма цунна луш долу зарплата тоьуш ду-кх цунна. И санначунна лур дац и боху. بل الواجب نصحه وتحذيره من سؤال ما لا يحل له. И санна волуш волчунна муххале хьехар дан деза, кхерам таса а беза, хьанех хьайн хьакъ доцург, хьайна хьанал доцург дегӀа веана ву хьо тахана, мегар дац иштта хӀума дан аьлла, хьехар дан дезаш ду цунна боху. فعن عبد الله بن عمر, Ӏабдуллахь ибн Ӏумарах лаьцна дийцина ду, رضي الله عنهما، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Делан Элчано элира аьлла: لا يزال المسألة بأحدكم حتى يلقى الله عز وجل وليس في وجهه مزعة لحم. Цхьана адамо эхь-бехк дайина, нахе сагӀа доьхур ма ду, и доьхуш лелаш кханалечу къематдийнахь АллахӀана дуьхьал хӀуттур ву юьхь тӀехь чӀор доцуш боху, оццул дуьхьал юьхь тӀера дуьхьал чӀор даьккхина хир ву иза боху, дукха настолько дуьхьал эхь-бехк дайина нахе сагӀа доьхуш лелаш, шена хьашт доцчохь доьхуш верг ву иза. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم, Абу ХӀурайрас лаьцна дийцина хьадис ду, пайхамара, قال, элира: من سأل الناس أموالهم تكثرا, шен хьашт доцчохь нахегара ахча гулдеш верг мила валахь, хӀокхунна тӀе воьдий, хӀокхунгара ахча доккху цо, вукхунна тӀе воьдий, вукхунгара ахча доккху цо, гулдеш ву и нахегара ахча. Ша миска волу куц хӀиттош нахегара ахчанаш дохуш гулдеш ву иза боху. Шен хьашт кхочушдан доьхуш дац цо иза. Шен цхьа проблема решить дан доьхуш дац цо иза. Гулдеш ву иза массаьргара ахчанаш доьхуш. Цунна хьал боху: فإنما يسأل جمرا, жоьжахати чуьра уголь ма ю цо йоьхуш ерг боху, шен хаа ца хуьуш. То есть кханалечу къематдийнахь цунна бала хир бу цунах. فليستقل أو ليستكثر. Шена лаахь дукха деха цо, шена лаахь дукха деха цо и сагӀа, шена лаахь кӀезга деха цо, амма цо шен жоьжахатахь, жоьжахатан кӀор бу цо шен гулбеш берг боху. Бала хир болуш хӀума ду иза боху. То есть шен хьашт воцучехьний, ша хьакъ воцучехьний, и сагӀанаш доьхуш, и закат лоьхуш волу стаг, хаза нехан санна боккхачу кхерамехь ву и боху ду иза. وعن حكيم بن حزام رضي الله عنه أن النبي قال له, оцу Хьаким ибн Хьизамига аьлла пайхамар боху, صلى الله عليه وسلم: إن هذا المال خضرة حلوة، فمن أخذه بسخاوة نفس بورك له. Нахега шен хьашт доьхуш ву иза, и дуьне массарна деза а деза, шен даьхни массарна деза а деза, и дика а хета, и доьхуш ву и нахегара, амма доьху заман чохь настойчиво, эхь ца хеташ, нагло, хьало шена, ло шена, хьало шена бохуш, гуттар а чӀогӀа ваьлла дуьхьал доьхуш ву иза боху. Оцу кепара и доьхуш верг а боху: ومن أخذه بإشراف نفس لم يبارك له فيه. Ша хьашт вара аьлла, ша цӀа даьхчийна деллехьа, и лучо дог реза а долуш цунна и делла далахь, Дала цунна беркат дийр ду цунах боху. Амма оцу кепара дуьхьал и тӀаьхьара ца волуш и доьхуш валахьа, эхь-бехк дайна цо и лелош далахьа, тӀаккха Дала цунна беркат дийр дац цунах боху. وكان كالذي يأكل ولا يشبع. И хьаннах тера ву хьуна аьлча боху, мел йиъчий ца вуш волчу стагах тера ву иза боху. واليد العليا, цул тӀаьхьа боху, خير من اليد السفلى. СагӀа дӀалуш долуш долу, тӀехулахь долуш долу куьг а, и сагӀа доьхуш долу, кӀелахь хьаоьцуш долчул а гӀолехь ду шуна боху. СагӀа дӀалучарах хила хьажалахь, и доьхучарах хила ца хьожуш, боху ду иза. Юха боху пайхамар, صلى الله عليه وسلم, кхечу хьадисехь: لا يفتح عبد باب مسألة. Цхьана стага хьакъ доцчарний сагӀа декъе аравала некъ цо хьайоьллий шен боху. إلا فتح الله عليه باب فقر. Дала цунна къела некъ хьайоьллуш бен хир ма дац. Хьашт воцчарна нахе куьг кхийдош дӀахӀоьттина иза боху. И сагӀа дегӀан некъ цо шена хьайиллина боху. Аллахо цунна дуьхьал къе некъ, къе хуьлуьйтучу некъ цунна хьайоьллуш бен вуьтур ма вац и боху. То есть дуьненахь кхерам бу цо шена беш берг, кханалечу къематдийнахь кхерам бу иза. وإن سأل الزكاة شخص وعليه علامة الغنى عنها وهو مجهول الحال، جاز إعطاؤه منها بعد إعلامه أنه لا حظ فيها لغني ولا لقوي مكتسب، لقوي مكتسب. Цхьа стаг веана закат де. ТӀехьаьжча къе воцуш тера дац иза. Ну, вайна вовзуш вац иза. Закат дала хьакъ ву вац ца хаьа вайна иза. Но тӀехьаьжча куц-кепций, цунна тӀехь долу духарций, цунна тӀехьаьжчий, и закат дохуш волчарах вац аьлла, ойла кхоллаелла-кх вай цунах. Делахь вайна и ца вовзу, цо и закат доьхуш ду. И санначунна лур дуй закат боху? Лур ду боху цунна закат. Вайна ца хуу дела цунна хьал. Делахь хаийта-м деза цунна боху, хӀара закат дохуш болчу нахана бен хьакъ долуш дац хьуна, кхин болчу нахана хьарам ду хьуна аьлла, цунна хаа хоуьйтуш дала деза цунна боху. Эхь хетта вуха вер вац иза, нагахь санна ша цу юкъахь вацахь аьлла. ХӀунда, لأن النبي صلى الله عليه وسلم أتاه رجلان يسألانه فقلب فيهما البصر فرآهما جلدين. Цхьа ши стаг веара боху пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, закат доьхуш вара уьш боху. Закат доьхуш уьш веача, пайхамар иштта лакхара охьахьош, хьалхьош цаьршинна дика хьаьжира боху, цецваьлла. Уьш шиъ дегӀалехь вара боху. Шеко кхоллаелла цунна шена, вовзуш ца хилча, дегӀалехь хилча, тӀехьаьжча, закат хьакъ ду аьлла хеташ ца хилча, فقال, пайхамар элира боху: إن شئتما أعطيتكما, шу шуна лаий, закат доьхуш вуй шу шуна лаий, и закат ло хьуна шу шуна ша, элира боху. Доьхуш волу дела. ولا حظ فيهما لغني ولا لقوي مكتسب, делахь, и закат дохуш дац шуна, и закат хьашт воцучунна, аьтто болчунна а ца доху, и ахча даккхалур долуш волчунна а ца доху шуна. Бохбалур болуш ву тӀехьаьжча хаза дохьуна, дехка куц-кеп долуш ву, я тӀехьаьжча, я къе ву аьлла а вац иза. Но шу доьхуш ву, массанхьа цхьа бахьана хила мега. И цаьршинна и довза а довзийтина хьал тӀаккха делла-кх пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И довзийта деза боху. Вай хьахийнарг шиъ дара, и миска нахий, къе нахий. КхозлагӀа дакъа шен закат фарз хила дохуш болу нах, кхоалгӀа дакъа иза, العاملين عليها, и закат тӀехь болх беш болчу нахана дохуш ду иза. وهم الذين ينصبهم ولي الأمور لجباية الزكاة من أهلها وحفظها وتصريفها. И закат тӀехь болх беш болу нах аьлча, уьш муьлш бу? Ӏедало, бусалба нехан Ӏедало. Хьажал, шу группа, шу нах, нахегара закат хьалахьда, и хьалахьийна долу закат ларда, и дӀадала болуш болчу, хьакъ болуш болчу нахана дӀадекъа шу нах билгалдаьккха аьлла, Ӏедало билгалбаьхна нах хила безаш бу уьш боху. Цунах болх, гӀуллакх бина ша йолу хан цу тӀехь яйа уьш болх беш бу и нах. Оцу нахана и болх беш уьш мел бу, оцу закат тӀера дакъа дохуш ду боху. فيعطون منها بقدر عملهم, цара оцу закат тӀехь беш болчу белхе хьаьжжина цу тӀера алапа дохур ду царна, цу тӀера дакъа дохур ду царна. وإن كانوا أغنياء, шаьш бехаш нах уьш балахь. Цара оцу тӀехь йойуш йолу хан яц, цунах луш ду царна иза. А не потому, что они нуждаются. Как бы церан болх бу-кх иза, за работу луш ду царна иза, цара беш болчу белхана луш ду царна иза, церан хьоле хьаьжжина луш а дац иза. Уьш бехаш балахь, и болх беш буй уьш, цара дохуш ду-кх и закат боху. Зарплата ду-кх иза. وأما الوكلاء لفرد من الناس في توزيع زكاته فليسوا من العاملين عليها فلا يستحقون منها شيء من أجل وكالتهم فيه. Хьажалаш, и вай элира, и нах Ӏедало билгалбаьхна хила безаш бу, закат тӀера царна цхьа дакъа дала. Масалан, цхьана вехаш волуш волу стаг боху, цхьана стаге я цхьана группа адамашка, шен закат мискачу нахана дӀадекъа шу векал ди ас аьлла, цо и миллиард дӀа а даьккхина, оцу нахана дӀаделира. Шен ахчана тӀера. ХӀара дӀадекъа нахана. Иза частный адамо долуьйтуш ду иза, частный адамо векал вина дойтуш ду цаьрга иза. И санначунна оцу шега дӀало аьлла долуш долу закат яра хьаэца йиш яц цунна боху. ХӀунда иза Ӏедало хӀоттийна вац цу хӀуманна боху. То есть, общий цунна болх бац и по жизни, цо цхьана адамийн гӀуллакх ду-кх цо кхочушдеш дерг, ша векал варца. لكن إن تبرعوا في تفريقها على أهلها بأمانة واجتهاد كانوا شركاء في أجرها. Делан дуьхьа дан ма-дезза нехан хьакъ лара а деш, и дӀадекъа дезачу цара и дӀадоькъуш болх бинехь боху, то в этом случае царна ял ю цигахь хуьлуш боху, хаза нехан санна йоккха ял ю царна хуьлуш боху. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال, пайхамарца хьадис ду: الخازن المسلم الأمين, бусулба а волуш, тешаме а волуш, ахча тӀехӀоттийна волуш волу стаг, الذي ينفذ, кхочушдо оцу стаг, иштта стаг ву иза тешаме, ша кхочуш а деш, يعطي ما أمر به كاملا، موفرا طيبا به نفسه. ХӀара ахча ду хьуна, хӀара нахана дӀадекъалахь хьуна, тешамалле делла ду хьуна ас, ларделахь, верийлахь бохуш шега хьаделла долу ахча, цу тӀера цхьа капек гал ца йолуьйтуш, дӀадала деза дезачу дог реза а долуш, и ахча дӀадеъна цо боху. فيدفعه إلى الذين أمر به, дӀало аьлла аьллачунна дӀалуш дӀаделла цо боху иза. المتصدقين, сагӀанаш дохуш болчу нахана. وإن لم يتبرعوا بتفريقها أعطاهم صاحب المال من ماله لا من الزكاة. И декъа аьлла тӀехӀоттийна волуш волчу стага шен закат тӀера а ца луш, ша цара дина долуш долчу гӀуллакхана тӀера лур ду царна боху. То есть закат тӀера ца доху царна, отдельно и болх ша бийриг аьлла оцу стага лур ду царна ахча боху. Иза кхоалгӀа дакъа дара. الصنف الرابع, диъолгӀа дакъа: المؤلفة قلوبهم وهم ضعفاء الإيمان أو من يخشى شرهم. مؤلفة قلوبهم бохуш, уьш йоьалгӀа категори ю шайн закат дохуш. Уьш муьлш бу аьлча, ийман гӀийла долуш болу нах бу-кх. Масалан, хӀинца керла бусулба дин чу баьхкина цхьа нах бу. Ийман гӀийла ду церан, цхьа жимма серьёзный хӀума тӀеӀоттаелча юхабовла а кхерам болуш, иштта цхьа хьал ду-кх цаьргахь. ХӀинца дин тӀелаьцна, масалан. Я вуьш шаьш ийман гӀийла долуш нах бу-кх уьш. Ӏарбошна юкъахь цу заман чохь хилла ду и хӀума чӀогӀа. Особенно аха Ӏарбош буй уьш. Мох баьлла-баьлча агӀор хуьлуш ситуация хилла царна юкъахь хийла. Пайхамар заман чохь хилла, сахьабий заман чохь хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ийман гӀийла долуш болчу нахана догӀур ду и закат боху. Кхин хьанна догӀур ду боху иза? مؤلفة قلوبهم бохуш, шолгӀа категори иза цхьа нах бу, церан зенах кхоьруш бу-кх бусулба нах. Цара шайна цхьа зе дан кхоьруш бу уьш, ахча делча шайн зе духатухуш дуй цара вайх? Ахча делла а духатоха йиш ю церан. Если оцу бусулба нехан дуьхьал хӀотта эскар дацахь, я тӀом бан ницкъ болуш уьш бацахь, но ахча ду церан шортта. Цара ахча а луш, церан зенах ларбала йиш ю церан боху. Ийман гӀийла дерш, шайн зуламах, шайн зенах вай кхоьруш болчу нахана ахча а луш уьш бухатохарий, оцу хӀуманна дала йиш йолуш ду иза. فيعطون من الزكاة ما يكون به تقوية إيمانهم, гӀийла ийман долчеран ийман чӀагӀлур дацара теша аьлла луш ду иза, царна а лур ду иза, أو دفع شرهم, я оцу нехан зенах духатухур дацара теша ахча делча аьлла, оцу ахчанца церан зенах ларлуш ду вай. إذا لم يندفع, и зе юхатухур дацахь, إلا بإعطائهم, оцу закатах цхьа дакъа царна делча, бер, юхакхеташ дацахь иза. Иза диъолгӀа дакъа дара. الصنف الخامس, пхоьалгӀа дакъа, шайн закат дохуш болчу нехан пхоьалгӀа дакъа, الرقاب, лайш бу. وهم الأرقاء المكاتبون الذين اشتروا أنفسهم ليحرروا بذلك أنفسهم. Лайш бац цара хӀун деш хилла? Цара шайн хазяин вац цаьрца договор деш хилла. Шена мукъа вала лаар, хьан лай волчуьра ша свободный адам хила лаар олуш хилла. ТӀаккха цуьнан хазяино олу цуьнга: «Дика ду, ас хьо хьалагӀуьйтур ву хьуна сайн лай волчуьра, делахь ахь суна 10 000 динар я дирхӀам ахча дала дезар ду хьуна. И ахча ахь суна хьаделча дийнахь хьо мукъа ву хьуна, ша хьо лай волчуьра дӀахоьцу хьуна, паргӀато ло хьуна». ТӀаккха и лай ара а волий, белхаш бо цо, воккхахь стройка йо цо, догахь важа до цо, и ахча гулдахаьча къахьоьгуш ву-кх и стаг дон. Оцу хазяинах мукъа вала. И санна волуш волу лай вац ша, мукъа ваккха къахьоьгуш волуш волу лайна дала а мегаш ду оцу закат тӀера, хӀа? Мел гулделлахь, хӀоккхул гулделла, тӀе мел оьшуш ду хьуна, хӀоккхул оьшуш ду, хӀа, хӀара ахча ло хьуна, хӀара хьан хазяин дӀало мукъа вала. Лай мукъа ваккха йиш ю цуьнца. Иштта. ويجوز أن يشترى عبد فيعتق. Иштта мегаш ду хьуна боху цу заманчохь базарахь бухкуш хилла лайш. Бисмиллах. Цу заманчохь Лайш базарахь бухкуш хилла. ХӀара дика строитель ву шуна, хӀара дика пастух ву шуна, хӀара важа ву шуна бохуш, хӀоран шен-шен специальность йолуш лайш хилла, хӀораммо шен хьаште хьаьжжина шен лай оьцуш хилла. Шена лаахь иштта лай эца а эцна, мукъаваккха а йиш ю боху. Вухкуш волу лай эца а эцна, Делан дуьхьа бусулба лай мукъаваккхахь, иза а мегаш ду оцу закатах боху. وأن يفك بها مسلم من الأسر, керстанех карахь волуш волу, я мунепикъийн карахь волуш волу бусулба стаг мукъаваккхар а мегаш ду боху цу ахчанах. Туьрма чу ваьлла волуш бусулба стаг вуй, иза ахча делча араволуьйтуш валахь, оцу закат тӀера ахча делла иза а паргӀатваккха йиш ю боху. ХӀунда? لأن هذا داخل في عموم الرقاب, лайш бохуш долчу общий смысл кӀел догӀуш ду боху иза. Лай, шен лаамехь вац лай. Хазяйнан куьйга кӀелахь ву-кх иза боху. Иштта чувоьллина волуш волу стаг вац шен лаамехь боху. Ша чувоьллина волуш волчу нехан низам кӀелахь ву иза боху. Шен лаам кӀелахь дӀавоьлла. Оцунах тарвина ву иза, и мукъаваккха а дала йиш йолуш ду боху цу закат тӀера. الصنف السادس, ялх дакъа, الغارمون, уьш декхаралла бахана нах бу боху. الذين يتحملون غرامة وهم نوعان. Шин кепара бу уьш боху. الأول, декхар ваханарг, хьалхарниг боху иза, من تحمل حمالة لإصلاح ذات البين وإطفاء الفتنة فيعطى من الزكاة بقدر حمالته وتشجيعا له على هذا الأمر النبيل. Цхьана стагана цхьа дов ду-кх гуш. Цхьа дов ду цунна гуш, и дов дӀадерзина цо юкъаваьлла ву-кх иза. Ахчанций и дов дӀадерзийна оцу стага. Декхар а даьккхина, шортта. И дов дӀадоьрзур долчу кепара, и ахча цу юкъа доьхкина цо, и нах дона, реза а бина цо, и ахчанций и нах, и дов дӀадирзина цо нехан. Машар бина цо, вот и дош ду-кх иза. Нахана ахчанца машар бина и дов дӀадерзийна цо полностью. Хьажал. И дов дӀадерзош цо даьккхина долуш долу декхар оцу закато дӀалуш ду-кх цунна тӀера. Цо дина долуш долу доккхачу дика хӀуманна цунна баркалла олуш. Цо динарг хаза нехан санна доккха дика хӀума ду. Нехан, бусулба нехан дегнаш берта а дахийтина цо, барт бина цо, фитна дӀа а дайина цо, хьагӀий, вовшийн мостагӀалла дӀа а даьккхина цо. Оцо и бина болуш болчу белхаций. Цундела закат тӀера цо бина болуш болчу белхана, оцу закат декхар оцунна тӀера доккхуш ду-кх и дӀалой. Цунна цу тӀе нисвеш хьадис Ӏан Къубайсат ал-Хьилали олуш волчун хьокъехь хьадис ду, къала, цо элира: «تحملت حمالة», иштта нехан маслахьат юкъа а ваьлла, и дов дӀадерзийра ша боху. «فأتيت النبي», ша и дӀадерзийначул тӀаьхьа пайхамар волчу веара ша боху, صلى الله عليه وسلم, «أسأله فيها», ша дина долуш долчу хӀуманна хьокъехь цуьнга хоттуш. فقال النبي, пайхамар элира боху: «اقم حتى تأتينا الصدقة». Закат ду хьакхача дезаш, и хьакхаччалц собар дехьа, элира боху цо, тхуна юкъахь собар дехьа и хьакхаччалц. «فنأمر لك بها», оцу закат тӀера оха хьуна тӀаккха дӀа а лур долуш. Ахь цигахь дайинарг, оха хьуна закат хьакхаьчча хьуна дӀа а делла, ахь и декхар хьайна тӀера доккхур долуш. Цул тӀаьхьа элира боху цо: «ثم قال: يا قبيس», хӀай Къубайс, «إن المسألة لا تحل إلا لأحد الثلاث». И закат дехар кхаа хьолехь бен мегаш дац хьуна. «رجل تحمل حمالة», нахана юкъахь машар беш, декхар даьккхина, и дӀадерзийнарг, «فحلت له المسألة», цунна а мегаш ду и закат хьаэца. «حتى يصيبها ثم يمسك». И санна волуш волчо, и санна хӀума дича, и хьаэцна, и декхар цо тӀера доккхуш, оцо хьаэца мегар ду хьуна аьлла, цо оцу кхаанах иза хьагӀийр боху, цо динарг дац, нахана юкъахь машар беш цо даьккхина долуш долу декхар. Иза шен дуьхьа даьккхина а доцуш, шен гӀуллакх кхочушдан даьккхина а доцуш, нехан хӀума луьстуш, нехан хӀума машар беш дӀадерзош цо даьккхина декхар, закат даларца тӀе а долуш ду цунна. ШолгӀаниг, الثاني، من تحمل حمالة في ذمته لنفسه. Шен хӀума кхочушдеш декхар даьккхина волуш волу стаг. وليس عنده وفاء, и дӀадала аьтто болуш вац иза. فيعطى من الزكاة ما يوفي به دينه. Цо шен гӀуллакхана даьккхина долуш долу декхар а тӀера доккхуш ду цунна боху иштта. Шен декхар дӀадала луш вац, и дӀадала луш ца хилар сецна-кх шарӀан. ТӀекхиъна уьш, то в этом случае цунна тӀера и декхар тӀера доккхуш ду боху. وإن كثر, и мел дукха далахь, цо даьккхина декхар. Мел дукха далахь, цунна тӀера доккхур ду боху иза. أو يوفى طالبه وإن لم يسلم للمطلوب، لأن تسليمه لطالب يحصل به المقصود من تبرئة ذمة المطلوب. Шена лаахь оцу стаге кара дӀалур ду, хьайна тӀера декхар даккха. Или цуьнга и декхар дӀадала везаш волу стагана дӀалур ду иза боху. Сразу тӀера доккхур иза. Иза вай хьахийнарг ялхолгӀа дакъа дара. الصنف السابع, الصنف السابع, ворхӀолгӀа дакъа шен закат дохуш болу нах في سبيل الله, гӀазотехь болчарна ду. وهو المجاهد في سبيل الله, Делан некъа тӀехь гӀазот деш верг ву иза, الذي يقصد به أن تكون كلمة الله هي العليا، لا لحمية ولا لعصبية. Делан дош лакхара хилийта гӀазот деш волчунна а дохуш ду иза боху, цу гӀазоте араваьлча, яхь дӀа ца елла гӀазот араваьлла хила везаш вац иза, я цхьа тайпа-тукхаман дуьхьа араваьлла хила везаш вац иза, чисто ради Аллаха, Делан дош лакхара хилийта, Делан дош толийта араваьлла волуш волу, гӀазоте араваьллачунна а дохуш ду закат боху. فيعطى المجاهد بهذه النية. Оцу нигатца араваьлла волуш волчу мужахӀидана лур ду оцу закатах. ما يكفيه لجهاده من الزكاة أو يشترى بها سلاح وعتاد للمجاهدين في سبيل الله لحماية الإسلام والذود عنه. Делан некъа тӀехь гӀазоте араваьлла волуш волчу стагана, я Делан некъа тӀехь гӀазоте араваьлла волуш болчу нахана герз а оьцур ду цу ахчанах боху. Эшахь эмкал, эшахь говр, оцу гӀазотехь царна оьшуш йолу, мел йолу хӀума оцу закатах эца йиш йолуш ю. Боеприпас хуьлийла иза, герз хуьлийла иза, тӀедухуш долу духар хуьлийла иза, оцу мужахӀид бохуш долчу хӀуман стагана оьшуш мел долу хӀума цу гӀазотехь, дерриге цунна эцар, цунна хилийтар оцу закатах хила йиш йолуш ду иза. Иза ворхӀолгӀа дакъа дара. الصنف الثامن, бархӀолгӀа дакъа, хьанна дохуш ду закат? ابن السبيل, новкъахь висниг элира вай. وهو المسافر, иза новкъа воьдуш верг ву, الذي انقطع به السفر, новкъа воьдуш волуш, шен новкъа воьдучу дӀакхачале, даар-малар дӀадаьлла цунна, я ахча чекхдаьлла цунна, я лачкъийна цуьнгара ахча, масалан. ХӀуъу тӀеӀоттар йиш йолуш ду цунна. فيعطى من الزكاة ما يوصله إلى بلده, шен цӀа кхаччалц цунна тоьар долу барам закат тӀера ахча ло оцу стагана боху. Масалан, автобусан билет эца цунна шен городе дӀакхача. Оцу автобусан билет эццал мах дӀало цунна, хӀара ахча ду, хьайн билет эций цӀа гӀо, я поезд, я хӀуъу ялахь, я кема далахь. وإن كان غنيا, и вехаш валахь. И вехаш стаг валахь, но на данный момент эцу меттехь карахь цхьанний кепара ахча дац цуьнгахь. Я наличка дац цуьнгахь, я карти тӀехь дац цуьнгахь, я карта дац цуьнгахь, масалан. Ну, ша аьтту болуш стаг ву-кх шен цӀахь. ЦӀа кхаччал барам и вехаш валахь дала дезаш ду цунна боху. Новкъахь висина стаг и волу дела. لكن لا يجوز أن يستصحب معه نفقة قليلة لأجل أن يأخذ من الزكاة إذا نفدت. Делахь ша новкъа волу заман чохь мегар дац боху бусулба стагана, иза новкъахь дӀадаьлча закат тӀера хьаоьцур дара ас аьлла, кӀезга шен новкъа вахар варехь тоьар доцуш дерг эцна аравала мегар дац боху. Новкъа воьдуш 500 евро ахча деза цунна, масалан. Делахь 250 шен чохь дитина, и дисина 250-м закат тӀера хьаоьцур дара ас аьлла, дӀа новкъа вала мегар дуй иза боху, мегар дац иза. لأنها حيلة, хӀилла дар ду иза боху. على أخذ ما لا يستحق, шен хьакъ доцуш долу ахча хьаэцарна тӀехь хӀилла дар ду иза, мегаш дац боху. ولا تدفع الزكاة لكافر, керстаган закат дала мегар дац, и мел къе валахь, и мел новкъа виснехь, и мел милла валахь. إلا أن يكون من المؤلفة قلوبهم, шайн зенах ларлуш, духатухуш, керстанех зе духатухуш вай царна луш долу ахча доцург. ХӀетахь и керста валахь, цуьнан зенах ларвала дала мегар ду царна боху. Хьайн ницкъ чӀагӀбаллалц боху иза. Закат сагӀа башха хилийта цунна. Закат сагӀа ду-кх дала дезаш. Именно закат сагӀа ду, и ду-кх закат тӀера луш дерг ду, и ду-кх цунна дала дезаш ду. ولا تدفع لغني عنها بما يكفيه من تجارة أو صناعة أو حرفة أو راتب أو مغل أو نفقة واجبة إلا أن يكون من العاملين عليها أو المجاهدين في سبيل الله أو الغارمين. Бехаш нахана лур дац элира вай и закат, нагахь санна и новкъа висна а вацахь, декхар вахана дӀа ца далуш, я Делан некъа тӀехь валахь, я и закатта тӀехь болх беш болчу нахах и вацахь. ولا تدفع الزكاة في إسقاط الواجب سواها، فلا تدفع للضيف بدلا عن ضيافته. Масалан, цхьа хьаша да веана цхьа стаг волчу. Закат лучу махкахь Ӏаш бу уьш. Хьаша да веана, хӀара дера веза аса отель чу вахийтина, отелеха закате дӀадалийта аьлла. Шен кочара воккхуш, хьаша шена тӀе ца лаца, закате ахча а даьккхина, и шен тӀелаца везаш волу хьаша закате дӀадалийта гӀерташ ву иза, мегар дац иза боху. Хьаша кхо де буьйса бусулба стеган хьакъ ду цунна дӀадала дезаш. Кхо де буьйса ша волчохь хьошалла дайтар. Еана махкара хьавеана ву ша, масалан, хьаша. ХӀан-хӀа, иза ма закате дӀадалийтина тӀера воккхур вара ас аьлла, и дан мегар дуй, мегар дац боху. ولا لمن تجب نفقته من زوجة أو قريب بدلا عن نفقتهما. ЦӀийндашца шен дӀадала дезаш долу даьхнех закат, дер деза ас и закат, ас и так кхаба езаш йолу зудчунна, сайн берашна дохка аьлла, закат дӀа ца дала шен зудчунна, шен берашна духкуш ду-кх цо и ахча. Царна делча мегар ду аьлла. Мегаш ду и, мегар дац боху. Потому что и цуьнан зуда, бераш, цуьнан уллера болуш болу гергара нах, да, нана, йиша, ваша уллехь берш, цуьнца Ӏаш берш цунна кхабар и так ду тӀехь. Шен аьтту балахь. Шен Ӏуьнан кӀелахь, куьйга кӀелахь болуш болу нах бац, уьш кхабара, и закат далахь дацахь ду цунна, шен аьтту хилча уьш кхаба безаш ву иза. Ша кхаба безаш болчу нахана закат дала йиш яц. ولا يجوز دفعها للزوجة والقريب فيما سوى النفقة الواجبة. Важиб долуш долу, ахь кхаба дезаш болчу нахана закат дала йиш яц хьан боху. Хьайн зудчунна дала йиш яц, хьайн гергарчунна дала йиш яц. فيجوز أن يقضي بها دينا عن زوجته لا تستطيع وفاءه. Масалан, хьан зуда кхабар езаш ву хьо. Делахь цунна декхар дӀадала хьуна тӀехь ма дац и. Зудчо цхьа декхар латийна тӀе. Хьажал. ШарӀо и дӀадала фарз дина, важиб дина хьуна тӀедожийна дац. ШарӀе а даьлла, хьан лой, ца лой, тӀе даллалц иза. Зудчо цхьа декхар латийна, и декхар дӀадалуш яц и зуда. То в этом случае хьайн фарз закат тӀера оцу зудчун декхар тӀера даккха йиш ю хьан. Вай ма элира, декхар тӀера даккха луш ду и закат аьлла. То в этом случае хьайн зудчун декхар тӀера даккха дӀадала йиш ю хьан иза боху. وأن يقضي بها عن والديه أو أحد من أقاربه دينا لا يستطيع وفاءه. Цуьнан да-нана ду декхар дахана, я цуьнан гергара йиша-ваша ду декхар дахана. И декхар дӀадала аьтту болуш бац уьш, хьайн закат тӀе церан декхар тӀера даккха йиш ю хьан боху. Даже хьан да-нана, йиша-ваша, зуда и далахь. ويجوز أن يدفع الزكاة لأقاربه في سداد نفقتهم إذا لم يكن واجبة عليه لكون ماله لا يتحمل الإنفاق. И хьан гергара нах ахь кхаба безаш важиб хьуна долуш гергара нах бацахь, шича, маьхча, генара гергара нах бу, гергара бу, но хьан уллера гергара нах бац уьш, ахь и так кхаба безаш нах бац уьш. То в этом случае оцу нахана и закат дала йиш ю хьан боху. ويجوز دفع الزوجة زكاتها لزوجها في قضاء دين عليه ونحوه. ХӀинца нийса бӀостанехьа боху, зудчо шен закат даллал хӀума вовшахкхеттахь, шен цӀийнден декхар, цӀийндега дӀа ца даллуш долу декхар, хӀара хьайн декхар тӀера даккха аьлла, шен закат тӀера шен цӀийндена дала йиш ю боху, цуьнга шен декхар дӀадалийта. وذلك لأن الله سبحانه علق استحقاق الزكاة بأوصاف عامة تشمل من ذكرنا وغيرهم. Вай и закат хьакъ долуш болу нах хьахо заманчохь шайн куцаш санний, вай хьахийнаш хила йиш ю цу юкъахь, вай ца хьахийнаш хила йиш ю цу юкъахь боху. И хьакъ долуш хилчахьана цу юкъа вогӀу иза боху. فمن اتصف بها كان مستحقا. И закат дохуш долчу нехан куцаш шегахь хиллехь, и мила валахь цу юкъа вогӀур ву иза боху. وعلى هذا فلا يخرج أحد منها إلا بنص أو إجماع. Оцу юкъара воккхур ма вац, билггал далилций я Ӏеламнехан барт хилла долу хӀуманций бен. Цул тӀаьхьа: وفي الصحيحين من حديث زينب الثقفية олуш йолчу сахьаби зудчух деана цхьа хьадис ду. امرأة عبد الله بن مسعود, Ӏабдуллах ибн МасӀуди зуда ю иза боху. أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر النساء بالصدقة, пайхамара зударшка шайн закат дӀало аьлла омра динера боху. فسألت النبي, пайхамаре хаьттира оцу зудчо боху тӀаккха, я еана, صلى الله عليه وسلم. فقالت, цо элира: يا رسول الله, хӀай Делан элча, إنك أمرت بالصدقة, тхоьга сагӀа ло аьлла омра дина ма вара хьо аьлла. Закат тӀера даккха аьлла омра дина ма вара хьо тхоьга. وكان عندي حلي, соьгахь украшение яра боху. деши ялахь, дети ялахь, цхьа украшение хилла цунна. Ахь Ӏумар дина хилча, فأردت أن أتصدق به. И сахин дӀаяла лиира-кх шена тӀаккха боху. Делан дуьхьа сахин дӀаяла лиира шена иза боху. فزعم ابن مسعود أنه وولده أحق أن تتصدقت به عليهم. Шен цӀийнда шега боху, ахьа-м шега сахин дӀало аьллера, закат дӀало аьллера, ша и дӀаяла лаьаш яра боху. Амма хӀокху шен цӀийндас-м шелла, шен берелла ахь и дӀаяла хьакъ цхьа а вац хьуна элира шега боху. Кхетий шу муха ду иза? Пайхамар зударшка омар дина сагӀа ло, закат дӀало аьлла. ТӀаккха цо и омар дича, хӀусамненан цхьа украшение хилла, еза украшение хилла, деши ялахь, дети ялахь. Пайхамарна муьтӀахь хуьлуш и сахин закат дӀадала цу тӀера араяьлча, и дӀаяла араяьлча, цӀийндас аьлла: «Ахь суний, хӀокху сан берашний элча хир ду-кх хьан иза, тхол хьакъ долуш цхьа а вац ахь дӀадала», аьлла. Чуьра арайоккхуьйту ца хилла-кх, шена ло бохуш, шайна хьажий и бохуш, цӀийндас. Сеццел тӀаккха пайхамаре тӀееана-кх иза, ой, дон, ахь и баха, хӀо цӀийндас шайна ло баха иза, шаьш ду баха яла хьакъ. ТӀаккха пайхамар хӀун жоп луш ду цунна? Пайхамар боху: فقال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق ابن مسعود، Ибн МасӀуд, زوجك, хьан майра хӀусамда Ибн МасӀуд бакъ луьйш ву хьуна, аьлла цо. وولدك أحق أن تتصدقت به عليهم. И сагӀа, иза закат сагӀа, оцу хьайн цӀийндений, хьайн берашна далар алсам хьакъ ду хьуна, аьлла цо. И сагӀа ахь царна дала уьш алсам хьакъ бу хьуна, аьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم. وعن سلمان بن عامر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم: الصدقة على الفقير صدقة وعلى ذوي الرحم صدقة وصلة. ХӀинца вай шолгӀа хьахийна долуш долу хьадис дац, цо билгалдаьккхи вай первый хьадисах лууш дерг. Вай закат шен куьйга кӀелахь кхаба безаш волчунна ца догӀу элирий? ХӀокхахь лууш дерг сагӀа ду. Закат сагӀа дац, и садакъатун хӀара сагӀа ду. СагӀа иза хьайн уллехь волчун хьалхара луш дала дезаш ду аьлла. ХӀунда аьлча пайхамара хьадисехь боху: صدقة على الفقير صدقة. Ахь мискачу стагана луш долуш долу сагӀа, иза мела хуьлу сагӀа ду хьуна боху, хьажалахь. وعلى ذوي الرحم, хьайн гергара волуш волу мискачу стагана ахь луш долу сагӀа боху, цигахь ши хӀума ду хьуна боху. صدقة, сагӀа ду хьуна, وصلة, гергарло чӀагӀдар ду хьуна. Ахь и хьайн гергарчун сагӀа делча, цуьнан гергарло кхин чӀогӀа чӀагӀ ма лой хьан. Хьайн гергарниг хьалха ваккхар гӀолехь ду, обычный сагӀа даларехь. ولا يجوز أن يسقط الدين عن الفقير وينويه عن الزكاة، لأن الزكاة أخذ وإعطاء. Цхьа миска стагега ахьа декхар делла. И декхар вукхунна хьадала аьтту бац, и хьо закат дала везаш ву. Ахь оха, хьанех ас и хьоьга делла декхар ас дуьхьал сайн дӀадала дезаш долу закат дуьхьал дитий хьуна. Иштта дан йиш юй боху, дан йиш яц иштта боху. Закат хьаэца дезаш ду дуьххьара. Цул тӀаьхьа мискачу нахана дӀадекъа дезаш ду и боху. А цигахь хьаэцар дац, я дӀадалар дац. Дитар ду цигахь. И юкъалогӀур дац, иштта хир дац иза боху. То есть, кара кхаччалла дезаш ду, цигара хьаэцна дӀадала дезаш ду иза боху. قال النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамара цхьа хьадисехь деана ду: إن الله افترض عليكم صدقة. АллахӀа шуна фарз дина тӀедожийна сагӀа, закат сагӀа. تؤخذ من أغنيائهم. Бехачу нахагара хьаоьцуш ду и закат боху. فترد على الفقراء, мискачу нахана дӀалуш а ду иза. То есть хьаэцар, дӀадалар хила дезаш ду цигахь. А нахана цхьа гӀуллакхана делла долуш долу ахча дитий хьуна бохуш, иштта деш дац иза боху. وإسقاط الدين عن الفقير ليس أخذا ولا ردا. Ахь миска стагегахь деш долу, дӀаделла долуш долу декхар, юхадала дезаш делла долуш долу декхар, иза я хьаэцар дац, я дӀадалар дац, цундела цу кӀел ца догӀу боху. ولأن ما في ذمة الفقير دين. Цул тӀаьхьа قال رجل: والله لأتصدقن، فوضع صدقته في يد غني. Бусулба стаго ша луш долуш долу закат, иза галваьлла, по ошибке, къетаге дала дезаш, ша вехаш стаге делча, цуьнан хьукам муха ду боху. Ша къетаге ло моьттуш, галваьлла, Аьтто болчу стаге делла-кх, закат ца догӀуш волчунна делла-кх цо. Но цо лучу заманчохь дала деза моьттуш, нийсо моьттуш делла цо ша боху. فأصبح الناس يتحدثون تصدق على غني, тӀаккха Ӏуьйренга ваьлла иза, наха дуьйцуш, хьажа хьанеха дона, вехаш вошшен хьанеха делла-кх и ахча дона, дала деза шен ца луш бохуш, наха вуьйцуш ву иза. فقال: الحمد لله على غني. Вехаш стагана и деллехьа, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу. فأتي فقيل: أما الغني فلعله يعتبر. И вехаш валахь, оцу вехаш стага цхьа терго йийр ма ю боху оцу хӀуманца. فينفق مما أعطاه الله. Оцу вехаш стага тӀаккха, вехаш вошшан хьакъ воцчохь шена хӀара Дала делла хилча, ша вехаш вошшан и гӀийла волчун дала ма деза ша хӀара аьлла, цунна дага а догӀур долуш боху цу хьолехь. Делахь цунна, цо и галваьлла цунна деллера аьлла къа дац боху. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: كان أبي يخرج دنانير يتصدق بها فوضعها عند رجل في المسجد. Оха сахьабичо боху, МаӀд ибн Язид олуш волу сахьабичо боху, шен дасса ша дӀадала дезаш долу закат маьждиг чу вахана охьадиллинера боху маьждиг чу. فجئت فأخذتها. КӀант боху, оцу маьждиг чу вахана ша хьаийцира иза боху, шен дас охьадиллина долуш долу закат. فأتيته بها. والله ما إياك أردت فخاصمته إلى النبي. Ша и чу охьадуьллу заманчохь хьоьга хьаэцийта охьадиллина ма дацара ша, элира боху шен дас. Ша оцу маьждиг чу и ахча охьадуьллу заманчохьа хьоьга хьаэцийта диллина ма дацара ша оцу чу иза аьлла, шега и элира боху шен дас. ТӀаккха ша пайхамарига тӀедехьара и дов боху цу кӀанта. ХӀокхахьа юха а сагӀа ду шуна и закат дачун. فقال النبي, пайхамар элира, صلى الله عليه وسلم: لك ما نويت يا يزيد, хӀай Язид, ахьа хьайн нигат дина охьадиллиниг ду хьуна, хьан нигате хьаьжжина мел хир бу хьуна, ولك ما أخذت يا معن, хьуна айхьа хьаэцниг хьайна ду хьуна, элира боху. То есть и кӀантана дитина цо иза, хӀунда аьлча и хьашт волу дела цуьнан. А дасса шен кӀантана ца луша, нахана цунах сагӀа хилийта дагахь делла иза. Цуьнан нигате хьаьжжина цунна сагӀа ду иза боху, хьаэцна волу хьо хьакъ волуш волу хьуна хьайна Ӏа дитахь иза, пайхамар цунна магийна иза, صلى الله عليه وسلم. Юха чехка и закат дохуш болу бархӀ категори адамаш хьахдо вай. Миска стаг, гӀийла стаг, факъир, мискин, шиъ ву. Иза дуьххьара, шолгӀа дакъа ду. КхозлагӀниг и закат дохуш верг, иза закат дӀасадоькъуш, гулдеш, и лардеш болуш нахана дохуш ду иза аьлла. Уьш мел бехаш балахь, доьазлагӀниг مؤلفة قلوبهم, гӀийла ийман долуш болу наххий, я шайн зенах, зуламах вай лардала ахчанций ларлуш болу нах. Царна дохуш ду элира вай иза. ПхоьазлагӀа дакъа лай мукъаваккхарехь. И лай мукъаваккхарехь элира вай, лай мукъаваккхар ду цигахь, ша шен мукъаваккхарна тӀехь къахьоьгуш верг хуьлийла иза, я базар вахана ахь мукъавоккхуш верг хуьлийла иза, я чувоьллина волуш бусалба стаг оцу ахчанах ахь мукъавоккхуш хуьлийла. Иза пхоьалгӀа дара. ЯлхалгӀаниг الغارمين, декхаре вахана волу стаг ву. Шен дуьхьа декхар вахана хуьлийла иза, я нахана юкъахь барт бан декхар вахана хуьлийла иза. ЯлхалгӀаниг вара иза. ВорхӀалгӀаниг Делан некъа тӀехь гӀазот деш верг ву, бархӀалгӀаниг иза новкъа воьдуш вахарехьа, новкъахь виснарг ву, ахчанах хада хаьдда, шен цӀа кхаччалц. И бархӀ категори адам фарз закатаха шайна хьакъ долу адамаш ду уьш. Цу тӀехь вай хӀара дарс а чекхъели. والحمد لله رب العالمين.